Ber tutwal apwoyo man tek kwo Wilfred Luo Television. Tin ni i cawa eni atye live, atye live i apar. Apar ka ma kiwaco ni ayela yela madit tutwal tye iye ni, ka ma kiwaco ni nek tye iye ni. Waniang gire ada ni peko ni tye ka timme. Ento ka ni acim i cawa eni wa gotte bene pe romo nenone. Atye i trading center me apar, waniang ni peko ni obedo ka timme. Ka ineno background ma ingeya, inongo ni makar en aye tye ma giloading mere. I level mapol ata nyuto ni biacara makar bene tye meno gin ma dok pe omyero wamung iye dano. Atye ki bulu ma i apar gin aye tye ka ma jami eni obedo ka timme iye gin romo tito maber kit ma apar tye kwede jami ma tye ka timme i centa ki jami ma tye ka timme bene ki i lum. Wuye ajolgi ki acel acel wek lutino gubok kedwa lok man lutinowa lutino Acholi ma gitye ka kwo i apar. Apwoyo mera itye nining? Titwa kong nyingi gilwongo ni anga? Lwonga ni Boyka aa ga pa centa kany. Boyka pa centa tye nining? Watemo winyo dong nio ayela yela tye monyo dano wango odi pa dano ki ngo ngo gi kit titwa ngo mutime ki acel acel. Peko tye kitimo ada i apar but pe tye i centa tutwal tye ki tenge tenge maromo miles acel aryo ma wango odi tye ka medde anyim en ma lok i cawa ni giwango odi maromo gin abic i cid me Gorogi odok kwede area me Kalacut en aye gin ma tye ka timme i apar lworo tye ka mako dano mapol ma dano tye ka ngwec en ma loko wa i cawa ni cid me junction ma bene tye i apar mege ki lutino ma gicokke gitye ka buto cani woko ma pe tye yot tutwal i apar en aye tye kumeno. Apwoyo. Yes, ngat okene apwoyo tutwal omera. Man in gilwongi ni anga? Lwonga ni Big Betty BL85 an atye Big Betty adak Big Betty kikome. Apwoyo. Titwa kong kwone i apar tye nining i te kare eni? I apar tye ma mere matek adada pien an aloko leb madwong wa leb madi bene aloko ento i apar lumadi giketo cwinygi Ni ke waco ni eni ngomgi macon ento myero giyel dano pien an abedo wa kunu ca mukene acito wa kunu ka ma medi bedo iye ni ento pe dano ma kunu tye dano ma acel aryo adek moni bene aromo kwano nyinggi o ento pe akwano nyinggi o kono dong ginyinggi ni ba LC5 gi RDCG eni gingeyo jami eni oweko jami wor ma timme tye gitye ka piyo komuniti ni. Ngomwu tye gik ka ma kite en wa i alii. Giwaco ni alii-ni tye leb madi. Alii. Ya alii-ni kulone tye wa i leb madi. Nga weko gitye ka yelo mere dano. Giwaco ni omyero dano ma mege obin olweny ci gik wa i alii. Weko lweny i apar tye matek adada. An big bete acung kun awaco ni an Acholi nyo an atye dano ma tye i apar. Pe amiti ginywen wiwa. Wan omyero wabed kit ma watye kwede eni. Ayela tye madwong, lweny tye dok nek tye madwong mapol bene. I buto nongo in itye tung cel omyero obed ka ipe ki panga kany pe inino ba. Mera dok awac gire ni wan abuto mere kumeno. Man awoto labongo pa lapanga na eni. Ci dong nongo buti obedo tek apa myero ibut nongo panga tye. Apwoyo anong ngat okene kong kitwa bene kit ma en itye ka nongo kwone tye ka tere kwede i apa. Apwoyo tutwal omera. Ki i apar, actually kec cak watito tyen nyingi kong mukwongo. Of course, nyinga kilwongo ni Opoka, ma i nying me bute kilwongo ni OP man i apar ki nyinga. Nyinga nying ma aa kwede Mm. Yes, OP man nyo Opoka ah, ki i apar dok in ibedo ki i area mene ni? This time atye bedo i area ma kilwongo ni Coro. Mm. First abedo abedo i Goro. Mm. Ki Goro kunu mweri pushing wan nongo wadwogo i center, abedo mwaka acel i center. Mm. Cawa nongo dong omiyo ayeng te kwona, a pushing myself back to Coro. Wilo ngom awila kece gwok nongo ngom mo mere pa wat mo en dok. Watta mo tye mukwanya ni acit nongo ka pur wek abed tye. Gin ma watye ka winyone i kin piny matek ni tye ka timme i apar-ni, ke titowa kong ki ngec ma itye kwede ngat ori i apar-ni. Omera lok kom lok i apar ka in icito apar ka ma in ioyo i cawa-ni kit mwaka apar ibedo labongo timo gin mo i kom in ento ka idako otyeno idonyo i lum kite adek angwen mo ka pe inongo ret ci ibito idong i kwo. Ma jo me cente apar-ni gibedo ma komgi yot pien gin ma timogi pe giwinyo awinya ento wan ma waa ki car car manok example junction ikato ki iye junction ca inongo camp dong tye calo refugees meno ma Uganda ma gitye kany gitye ka ringo luwedigi keken wan Acholi watye ka ringo pien magi tye yelo wa pol ma i cawa watye kwo matek. Ma pe angeyo ka watyeko mwaka eni kany, ka watyeko ci nongo watye i centa pa wan weng. Ka kwo ci bedo carowa obedo peke, pe yot meno. Kit ma pur kono tye ka wot, aneno gire jami ocek matar ki ngo ngo ki lulok tye, pur kono tye ka wot nining? Pien ka ayela tye, pur bene angeyo ni obedo tek ento tye ka managing nining? Pur pekone pe omera, wan wapuro standard dok wanongo jami kit ma rwatte kwede ento cawa-ni jami ma wanongo-ni dong pe warwenyo weng pol pacent pa dano kany weng giwango wadigi-o and ka kunu obedo gum ci ikwanyo kavera apar ma nongo transport bino ngolo weng ki cente dong meri kiti tye kwede so watye matek ka ibibedo bed ma inge ka icenta kany iwinyo awinya dok bene pe ibineno ento ka idonyo i caro ka pe inongo ret ci ibito idong i kwo meno ci pe yot watye ki kwo matek ma wun wubed ma wunge wun wutye woko wa iye kany wunge ni pe yot. Apwoyo ngat mo tye gwok ma tye ki tam mo ma tamo ni myero ilok kwedwa macek cek apwoyo mera kilwongi ni anga? Kelo dong nying ma tut nyo nying ma dano ngeyo kwede gilwonga ni Ocur Kuma me Ata. Iri da pa kare ma rwom mene? 20 20 dong. Ka titwa experience ma tye ki ngo ma tye ka timme te kare eni. Nyo kit me apar, nyo gamente ocobo jami madwong ento i apar dano gitako pien ni ageno ni lok me apar bicito ka madwong kono dong ni tic iye bene pe bene. But kit wan dano me apar tye kwo kwede wakwo ki citayil ma myero wan wakwo kwede but ngo ma i apar dong ocito ka madwong macalo an ni bene pe aromo kete kene because gamente ocobo lweny ka madwong kono dong macalo an ni pe aromo keto cwinya ni kuman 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 ento nongo lutino gidong. Ineko dano pa danowa but waleng iye eno meno peko tye mako wa kany i apar but ma medo i apar ni jami madwong gitimo i apar wa gamente bene ngeyo macalo an ni me cawa aryo aweko ganga abino akwo i centa myero akwor ki citayil moni kadi inongo manok moni ci ipuru nyo inongo manok moni ci itiyo bot luwoti manok moni ci ikonyi ki jule me medde i anyim ci apar watye ki kwo matek. Co lamede en omyero oyab wange i komwa pien wan macalo dano wape ki kero mo pien watye i te tela pa ngat moni nongo myero okonywa kit en romo konyowa kwede co wan wape ki kero mo wape ki jami mo apar wan wamaro gamente kit mo keken dok kwim watye bino bene mito gamente obed iye bed matek pien apar tye ki kero me elo ngat mo keken pien kany gibino gibwolowa ni oo apar kuman kuman elo an nongo an ikonyo dano me apar ci wan apar pe ki keco ngat mo keken watye ki agonya ki latela mo keken wape ki tela mo ngat mo wa gamente wape ki tela i kome koki wan wamaro dano weng dok apar jolo ngat mo keken en omiyo gamente ma kanyi wajolo kono loloki wajolo kono rwandis kono ngo ni tye bedo kany agonya ento dong dong bura in ingeyo kede bedo kwede co wan macalo dano wape ki kero mo Lubanga keken aye ngeyo ngo ma myero otim iwa ci wan wape ki kec mo ci wajolo dano weng. Apwoyo me agikki dong ki bot omera apwoyo tutwal wek wangeyi kong in gilwongi ni anga. Nyinga kilwongo ni Okello Bernard, atye dano me apar. Itero kare ma rwom mene dong i apar kany? Mwaka 12. Mwaka 12 dong i apar. Experience ma inongo i kwo ma i apar ki information ma watye ka winyone kany te nino eni ma pud bene lokke pud tye malyet ngo ma kome ma tye ka timme kany? Pe amito atit gin mutimme mapol tutwal lworona bene tye ni ka atito mapol ci cawa mukene giromo lubo kora ci nongo pe bedo yot i an me kwo. Pien i apar kany watye ka gwoko agwoka but gin ma amito wacone wiye wiye ento ki ngwec pa dano i cawa-ni i centa apar kany dano tye ka bino i centa apar dano a ki i caro giringo lumadi rwom kwo ma tye ka medde matek omiyo cabit acel angec kineko iye awobi acel omiyo awobi-ni dok obino dok oneko dok ngat acel iye oneko ngat acel ma pud atye ka waco ni myero inek dano aye ci dano tye ka bedo dong polle kigwoko agwoka kwo bene eno nek bene eno ci gwoke wa odwogo teko i apar ka eni ma alego gamente ka romo konyowa me neno ni lok eni kityeko gamente romo tic ki kero me tyeko lok eni wan pe wakwero kono watye i Adjumani kono watye i Amuru teke dano bedo maber. ka ma gin tye iye-ni nyo ber. Ento gamente pe romo katiwa ki waco lok ada omiyo kwo pa bulu tye ka matek, bulu ocako kwo, bulu tye ka to. Co gamente oye okonywa ki lok eni. Man gin ma atamo ni amedo mere. Lawor maca boda boda wan bulu watye yelo ki kit me boda boda i apar kany. Gucito ka tiyo te area ma gilwongo ni te beo. Ma ka ia ki i centa omwodo kodi ringo icito kunu ka ma wor-ni otime iye-ni, Kamdini. So boda guo kunu lumadi ocelo wigi atero gucako celo boda mutelo mudong angec. So boda obedo dano mungwel ma ka onongo jo-ni guring gubino ci en dong gubino odwogo pe pien gicelo te doko kire. Guringo gubino gutongo tok boda-ni luwotgi ni en ma gio dong weng gugoyogi gunekogi ma boda angwen oto lawor area ma gilwongo ni Kamding ma pe ber boda-ni weng tye bulu so gamente oye oketo okonywa ki gin-ni gutyek lok-ki gimito dano oto marom mene. Odi gitye ka wangone ma loko eni odi pa birigala wok ki wango odi 11 ladit ma bedo i junction kany ki i te got kaca jami kiwango dyangi kitongo ci jamine pe tye ka timme i yo ma yomo cwinywa wan macalo lwak me apar. Ber apwoyo tutwal apwoyo in ma itye ka lubowa i otyeno me nino matin kit ma wacci watye live i apar kono do atamo ni anong tam acel aryo ki bot bulu mogo ma gitye i apar. Pe tye safe tutwal kit ma iwinyo gin owaco kwede. Walego ni wuleg pi gin ka ineno kuma apwa pud tye matek wadonyo mere kutyeno eni watamo ni wakel ngec ma atir ma nongo wabino on the ground pe wabedo awinyone awinya keken ci tin wa o leg pi jo apar leg pi wan ma bene watye ka eni leg pi acholi ducu wek gamente oyab wangi gucak neno calo joni eni anywali me lobo Uganda kikome. Mapol mukene wabikelo itwu ngecce matut tutwal. Ka ce inen dong watye ka timone ma dong pe wakelo mukene mapol, nongo gwok dic dong obedo tye ento pi cawa eni angeyo ni in ibibedo ki kare me ngeyo ngo ma tye ka timme i apar. Mukene mapol wabineno kit me kelone. Apwoyo tutwal Lobo Luo Television.